Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Maporo so Allah a sisii sa tangan iyan so kapaar, go skaniyan sii ko langowan taman na gaos iyan. So miyadn ko kapatay ago so kaoyag, ka an kano niyan katpngi o antawaa rkano i mapiya i galbk. Na skaniyan so domadaag a manapi. So miyadn ko pito a manga langit a miyakapphangkata, da a kailay ngka ko kiyapangadn o Masalinggagaw a sombang. Na paromaning ka milay, ba adn a kailay ngka on a manga opak. Oriyan iyan na paromaning ka milay sa makadowa, ka makambalingan rka so kailay a kalolobayan a skaniyan na lalamnn. Na sabnsabnar a piparasan ami so langit a marani sa manga bitoon, go biyaloy ami oto a manga lbad ko manga shaytan, go pitiyagaran ami siran sa siksa a kadg. Na bagian o siran a miyamangongkir ko Kadnan iran so siksa ko naraka Jahannam, na miyakaratarata a khabolosan. Amay ka pamosngn siran on na makaneg siran on sa dalg a skaniyan na plikabo. Maito bo na makapsisibaya poon sa gani, oman i posngn on a salompok na isaan siran o kisisiyap on, ba da a miyakatalingoma rkano a pmakaiktiyar. Tharoon iran, oway, sabnar a miyakaoma rkami so pmakaiktiyar na piyakambokag ami ago pitharo ami, da a piyakatoron o Allah a maito bo, da ko skano inonta na matatago ko karibat a mala. Go tharoon iran, opama ka miyakapamakineg kami, odi na miyakapamimikiran kami na di kami mabaloy a pd ko manga taw ko kadg. Na mipagikral iran so dosa iran na kapakawatan ko limo a bagian o manga taw ko kadg. Mataan a so ikaalk iran so Kadnan iran sa masoln na adn a bagian iran na maap go balas a mala. Na pnanay niyo so katharo iyo, odi na pakatanogn iyo skaniyan. Mataan a skaniyan na katawan iyan so sisii ko manga rarb. Ba niyan di katawi so inadn iyan, a skaniyan so lambas i katao a kaip. Skaniyan so biyaloy niyan rkano so lopa a ppasiyonot, na lalakaw kano ko mbalabala on, go kangkano ko pagpr o Allah, na sii rkaniyan so kapangoyag seroman. Ba kano sasarig ko skaniyan a sisii ko langit sa di kano niyan landngn ko lopa amay ka skaniyan na mabirbir. Antawaa ba kano sasarig ko skaniyan a sisii ko langit sa di kano niyan botawanan sa ndo a makaawid sa ator, na katokawan iyo bo o antonaa so kapmakaiktiyar akn. Na sabnsabnar a piyakambokag o siran a miyaonaan iran so manga rasol, na antonaa i miyambtad o kiyaalina ko kiran. Ba iran da mailay so manga papanok ko kaporoan iran a kikakayat sa papak go ikekep iran, da a makakakapt kiran inonta so Masalinggagaw. Mataan a skaniyan sii ko langowan taman na pgilayn iyan. Ba adn a taw a giyaya so skaniyan na tantara iyo a pakatabang rkano a salakaw ko Allah a Masalinggagaw. Da ko miyamangongkir inonta na matatago ko kalilimpang. Ba adn a taw a giyaya so pakabgay rkano sa rizki amay ka rnn o Allah so rizki niyan, kna ka piyakapamts iyo so katkabor ago so kapepalagoy. Ino so taw a peplalakaw a igegpa iyan niyan a paras iyan a aya makaontol, antawaa so taw a peplalakaw a mbebetang ko lalan a matito. Tharoang ka a skaniyan so miyadn rkano, go so minggay rkano ko kaneg ago so manga kailay, go so manga poso. Miyakaitoito a kapepenalamat iyo. Tharoang ka a skaniyan so miyarmbed rkano ko lopa, go ron kano plimoda. Na giiran tharoon a anda dn angkaya diyandi o skano na mamataan kano. Tharoang ka a so katawi ron na sii bo ko Allah, ka sakn na matag pmakaiktiyar a mapayag, na amay ka mailay ran skaniyan na marani na makarimeng so manga paras iran. So manga paras o siran a miyamangongkir na adn a ptharo sa giya i so skano na pphangnin iyo skaniyan. Tharoang ka a ig da iyo amay ka binasaan ako o Allah ago so manga pd akn odi na ikalimo kami niyan, na antawaa i makalinding ko miyamangongkir poon ko siksa a malipds. Tharoang ka a skaniyan so masalinggagaw, piyaratiyaya ami skaniyan go skaniyan bo i siyarigan ami, na khatokawan iyo bo o antawaa i skaniyan i matatago ko karibat a mapayag. Tharoang ka a igda iyo, a igda iyo amay ka mabaloy so ig iyo a somenep na antawaa i khatalingoma'an kano niyan sa ig a ptoga. Surah Al-Qalam. Sii ko ngaran o Allah a masalinggagaw a makalimoon. Nun. So Allah i matao ko pakaantapan iyan on. Ibt ko pansom ago so nganin a ipsorat iran. Sabap ko limo o Kadnan ka, ya Muhammad, na kna a ba ka pmbtnga. Na mataan a rka so mala a balas a di ptman. Go mataan a ska na tito a ttakna ko parangay a mala. Na khailay ngka dn go khailay ran o antawaa rkano i mariribat. Mataan a so Kadnan ka na skaniyan i matao ko taw a sominilay poon ko lalan iyan, go skaniyan i matao ko miyamangdg ko ontol. Na di ngka pagonoti so miyamanaplis, na kabaya iran a o ba ka bo plok ka an siran makalok. Na di ngka pagonoti so oman i balisapaan a hina, a taliyantaan a ilalalakaw niyan so kapamangondor. Pagrn ko mapiya a malawani a baradosa, talibatak, oriyan oto na wata sa sina. Kagiya adn a tamok iyan ago manga wata. Igira a ppangadiin on so manga ayat ami na gii niyan tharoon a manga iringa a kabokhag o miyangaoona. Tiyapan ami dn skaniyan sa ngirong. Mataan a skami na tiniyoba ami siran lagid o kiyatiyoba ami ko kimangark ko pamomolan, gowani a sapa siran sa mataan a pragonn iran dn skaniyan a pngabalaga siran, go di siran pnabiya. Na siyangoran o sabaad kiran so sabaad a gii siran ssndita. Pitharo iran, hay dowandowan tano, mataan a sktano na mimbaloy tano a manga malawani. Masi kna so Kadnan tano na sambian iyan rktano sa mapiya a di giyoto. Mataan a sktano na sii tano dn ko Kadnan tano pngangarapan. Giyoto dn man so siksa ko doniya na mataan a so siksa ko akhirat i lbi a mala o siran na katawi ran. Mataan a bagian o miyamananggila sii ko Kadnan iran so manga sorga a pakadarandang. Ba ami mbaloya so mimbabayorantang a lagid o manga sala. Ino kano ai, andamanaya i kipkokomn iyo ko bokog? Ba adn a kitab iyo a kappangadian iyo ron a mataan a khakowa niyo ron so nganin a khapili iyo? Antawaa ba adn a manga diyandi tano a lomalagaday sa taman ko alongan a kiyama, sa mataan a khakowa niyo so nganin a ipkokom iyo? Isaan ka kiran o antawaa kiran i mangangako roo. Antawaa a ba adn a manga sakoto iran, na pakadarpaa iran i manga sakoto iran o siran na mamataan siran. Sa alongan a kiyama na pngosbo so btad go so kapakargn o alayalay niyan, go pakaomaon so Allah a maporo ko kapakatataylisaan iyan ko kakokoma ko ndolondolonan o manga kaadn. Na sawaan iyan a pamosoan iyan a mapiya a da a kaibaratan on ko manga kaadn a isa bo. Go itawag kiran so kasojod na di iran magaga. Makasasnong so manga kailay ran a kakokoloban siran sa kahinaan. Na sabnar a siran na iptawag kiran ko doniya so kasojod a siran na kadadayaan iran. Na botawan iyan ko ngka ago so taw a gii niyan pakambokagn angkaya totol. Sagintonan ami siran dn somiksa sa di iran katawan. Na pakadadamain ko siran. Mataan a so antangan akn na mailot. Ba ka kiran ppangni sa sokay a siran na minipnd kiran a bayadan. Antawaa ba sisii kiran so migagaib na siran i ppnoraton. Na pntang ka ko kokoman o Kadnan ka, go oba ka mabaloy a lagid o Yunus a miyatago ko tiyan o sda, gowani a makapangangarapan a skaniyan na kamamnmnan. O da raota skaniyan o limo a poon ko Kadnan iyan na mataan a imbowang ami ko taog a pagilidan a skaniyan na kapaawingan. Na pinili skaniyan o Kadnan iyan, na biyaloy niyan a pd ko manga bilang a taw. Na mataan a maito bo na so miyamangongkir na kipaps ka iran dn sabap ko kailay ran ko kiyangg Kapkhaoga iran ko pananadem, go gii ran teroon a mataan a sekaniyan na tito a pembetengen. Na da ko sekaniyan a Qur'an inonta na pananadem a rek ko manga kaaden. Surah Al-Haqqah. Sii ko ngaran o Allah a masalinggagaw a makalimoon. So pekatangked, antonaa so pekatangked? Na antawaa i miyakandao reka o antonaa so pekatangked a giyoto so bangkit? Piyakambokeg o pagtaw a Samud ago so pagtaw a Ad so pakatektek. Na so pagtaw a Samud na inibinasa kiran so lalis a minitaralo. Na so peman so pagtaw a Ad na inibinasa kiran so ndo a domadagoos a miyakabendbendes. Piyakapangarasi niyan kiran so miyakapito ka gagawii go miyakawalo ka kadaondaw sa da mapeta, na kailay ngka so pagtaw roo a kipakakeklit, lagid o ba siran manga itado a korma a miyangaooteng. Na ba aden a kailay ngka kiran a malalamba. Na siyogo ko Firaon ago so miyaonaan iyan ago so taw sa Mutafikat so dosa. Go siyangka iran so sogo o Kadnan iran na siniksa iyan siran sa siksa a mailot. Mataan a sekami na kagiya lomapay so ig na riyoran ami sekano ko kapal. Ka an ami rekano oto mabaloy a pananadem. Go aden maneg sekaniyan o tangila a pemamakineg. Na amay ka iyopen so sanggakala sa kaiyop a makaisa, go madiyongkat so lopa ago so manga palaw na maropet a dowa oto sa karopet a makaisa, na sa alongan oto na makatana so pakatana a giyoto so bangkit. Go manga oopak so langit, na sekaniyan sa alongan oto na makalemek. Go so manga malaikat na sii ko manga begibiriyan na tenggongen so aras o Kadnan ka ko kaporoan iran sa alongan oto o walo a manga malaikat. Sa alongan oto na pakaderpaan kano na da a makapegmar kano a pagma. Na so mibegay ron so daptar iyan sii ko kawanan iyan na teroon iyan a kowaan iyo na batiyaan iyo so daptar aken. Mataan a saken na miyatangked aken a mataan a saken na ketemo aken. Ketomo aken so itongan raken. Na sekaniyan na matago ko kaoyagoyag a kasosoat. Sii ko sorga a maporo, so manga onga on na manga rarani, teroon kiran, kan kano go inem kano sa kapipiya ginawa, sabap ko miniyonan iyo ko manga alongan a miyaipos. Na so peman so mibegay ron so daptar iyan sii ko diwang iyan na matero iyan, hay o ba raken bo da mibegay so daptar aken, go di aken katawan o antonaa i itongan raken. Hay o ba bo sekaniyan na miyabaloy a kapatay den. Da a minilinding raken a tamok aken. Miyada raken so bager aken. Teroon o Allah, kowaan iyo na sangkalii niyo sekaniyan. Oriyan iyan na so naraka Jahim na sombo niyo ron. Oriyan iyan na so rantay a aya karawa iyan na 70 hasta na soker niyo ron. Mataan a sekaniyan na aya betad iyan na di niyan paparatiyayaan so Allah a lebi a mala. Go di niyan ipemiis so kapakakana ko miskin. Na da a bagian iyan sa alongan a sii a tonganay a pakaompiya on. Go da a pangenengken iyan a rowar ko sago o taw ko naraka. Da a pakakan on inonta so manga baradosa na kena ka pesepaa ko ko nganin a pekailay niyo. Pesepaa ko ko nganin a pekailay niyo, ago so nganin a di niyo pekailay. Sa mataan a sekaniyan a Qur'an na tito a gii matero o sogo a seselaan. Go kena a ba sekaniyan katero o pababayok, miyakaitoito a kapaparatiyaya niyo. Go kena a ba katero a paririmar, miyakaitoito a kapepakatadem iyo. Initoron a poon ko Kadnan o manga kaden, na opama ka iniyangkob iyan rekami so sabaad ko manga katero, na mataan a kekowa mi sekaniyan sa nggolalan ko bager. Oriyan iyan na mataan a potol ami ron so ogat ko poso, na da a ped rekano a isa bo a mamakalinding on. Na mataan a tito a pananadem a rek ko kipanananggila. Na mataan a sekami na katawan ami den a mataan a so sabaad rekano na piyakambokeg iran so Qur'an. Na mataan aya a tito a kasendit a pakatana ko miyamangongkir, go mataan aya a tito a benar a matatangked. Na poroporoon ka so ngaran o Kadnan ka a lebi a mala. Surah Al-Ma'arij. Sii ko ngaran o Allah a masalinggagaw a makalimoon. Piyangni o miyangni a so siksa na makatana ko miyamangongkir, da a pakarnon. Poon ko Allah a kirek ko, pepangapapanikan. Pepenik so manga malaikat go so Jibril sii rekaniyan. Sii ko alongan a miyabaloy so diyangka iyan a 50,000 ragon na pentang ka sa kapentang a maliwanag. Mataan a siran na aya kapkhailaya iran on na mawatan, na aya kapkhailaya mi ron na marani. Sii ko alongan a mbaloy so langit a lagid o tiyonag a pirak, go mbaloy so manga palaw a lagid o bombol a marorodot, go di kaisaan o madasg so madasg iyan a pkhailay ran siran, mapndingandingan o baradosa a o ba niyan bo kirnding ko siksa sa alongan oto so manga wata iyan, go so karoma niyan, go so pagari niyan, go so manga tonganay niyan a so mititimo iyan, go so matatago ko lopa, langon, oriyan iyan na sabtn skaniyan o Allah. Di dn oto ka mataan aya a kadg a plodas ko kobal ko olo. Tawagn iyan so taw a tomiyalikod go mimbarapaling. Miyanimo na miyamotal sa tamok. Mataan a so manosiya na inadn a titiyakaan mala i inam. Igira a miyasogat skaniyan o marata na dii kaminan. Na igira a miyasogat skaniyan o mapiya na simpnn iyan ka di pmmgay. Inonta so manga barasambayang a so siran na so sambayang iran na tatatapn iran. Go siran na adn a matatago ko manga tamok iran a hako a mapapnto a so zakat a rk o pmangni ago so di pmangni a karrgnan. Go siran na bbnarn iran so alongan a kapmalas. Go siran na siran so siksa o Kadnan iran na ikaalk iran. Mataan a so siksa o Kadnan iran na da a somasarig sa kalpas iyan on. Go siran na siran so manga ginawa iran na sisiyapn iran. Inonta sii ko manga karoma iran odi na so miyakapaar o manga tangan iran, ka mataan a siran na da a paawing iran on. Na sa taw a mamagingar sa salakaw roo na siran man na siran i manga malawani. Go siran na siran na so manga sarig kiran ago so diyandi kiran na sisiyapn iran. Go siran na siran na so kasasaksian iran na ipamamayandg iran. Go siran na siran na so sambayang iran na sisiyapn iran. Siran man i khatago ko manga sorga a kisaslaan siran. Na antonaa so miyamangongkir a mapapantag ka kilangag sii sa kawanan ago sa diwang a kokoliling siran? Ba maiinam o oman i isa kiran a kapakasolda on ko sorga a pakadarandang. Di dn oto, mataan a skami na inadn ami siran poon ko nganin a katawan iran a nutfa. Na kna ka psapa ako sa ibt ko Kadnan o manga sbangan ago so manga sdpan, ka mataan a skami na tito a manga gaos sa khasambi ami sa mapiya a di siran. Go da rkami i ba kami ran kaonai. Na botawani ngka siran ko kapphmrak iran, go mabibimban siran taman sa matomo iran so alongan iran a so ididiyandi kiran. Alongan a mamakambowat siran poon ko manga kobor sa manga gagaan lagid o ba siran pphagarabaya ko apasa a kipakasesnong so manga kailay ran a kakokoloban siran sa kahinaan, giyoto man so alongan a so siran na ididiyandi kiran. Surah Nuh. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Mataan a skami na siyogo ami so Nuh ko pagtaw niyan sa piteroon a pakaiktiyaran ka so pagtaw ngka ko da kiran pen katalingomai a siksa a malipedes. Pitero iyan, hay pagtaw aken, mataan a saken na pemakaikhtiyar kano a mapayag. Sowasowatan iyo so Allah, go kaleken iyo sekaniyan, go onoti ako niyo, ka napiya niyan rekano so manga dosa niyo, go pakapelagoden kano niyan sa taman ko taalik a miyapento. Mataan a so taalik o Allah na igira a miyakatalingoma na di kisendod o sekano na katawi niyo. Pitero iyan, Kadnan ko, mataan a saken na diyoloon aken so pagtaw aken ko kagagawii nago so kadaondaw. Na da a minipagoman kiran o panolon aken a rowar sa kapalagoy. Go mataan a saken na oman aken siran dolonen ka an ka siran kapmaapi na iyolen iran so manga tindoro iran ko manga tangila iran, go isalikombong iran so manga nditaren iran, go idadayon iran so kaongkir. Go maratabat siran sa mala a kapmaratabat. Oriyan iyan na mataan a saken na tiyawag aken siran sa matanog. Go mataan a saken na piyakalangkap aken kiran, go inipenanay aken kiran so tanto sa tanto a kapenanay. Na pitero aken a pangni kano sa maap ko Kadnan iyo. Mataan a sekaniyan na tatap a manapi. Kabotawanan iyan rekano so oran a mareges. Go pakadakelen iyan rekano so manga tamok ago so manga wata. Go senggayang kano niyan sa manga pamomolan, go senggayang kano niyan sa manga lawasaig. Ino kano ai a di niyo ikelek so Allah sa slasla a sabnar a inadn kano niyan ko pisoson a btad. Ba niyo da mangdagda o andamanaya i kiyaadna o Allah ko pito a manga langit a miyakapepangkata. Go biyaloy niyan roo so olan a sindaw, go biyaloy niyan so alongan a palitaan. Na so Allah na inadn kano niyan a poon ko lopa sa lagid o manga ngeto. Oriyan iyan na pakakasoyin kano niyan roo, go pakagmaon kano niyan sa samporna a kapagmaw. Na so Allah na biyaloy niyan rekano so lopa a makakayat, ka an kano pepakaokit ko manga lalanon a manga dadaya. Pitero o Nuh, Kadnan ko, mataan a siran na siyangka ako iran, ka aya iran inonotan so taw a da a miniyoman on o tamok iyan ago so wata iyan a rowar sa kalogi. Go miyagikmat siran sa ikmat a mala. Go pitero iran a di niyo ngganati so manga katohanan iyo, go di niyo ngganati so barahala Wadda, go so Suwa'a, go so Yagus, go so Yauqa, go so Nasra, go sabnar a miyakadadag siran sa madakel na da a pagomanen ka ko manga darowaka a rowar ko kadadag. Poon ko manga kasalaan iran na ineled siran go piyakasold siran ko apoy, na da a miyatoon iran a bagian iran a salakaw ko Allah a mamakatabang. Pitero o Nuh, Kadnan ko, da a pelambaan ka ko lopa ko miyamangongkir a makapamaginged on. Mataan a seka na o aden a lambaan ka kiran na madadag iran so manga oripen ka, go da imbawata iran a rowar sa baradosa a miyongkir. Kadnan ko, maapi ako ngka ago so mbala a loks aken, go so taw a somiyold ko walay aken a mapaparatiyaya ago so miyamaratiyaya a manga mama, go so miyamaratiyaya a manga babay, go da a pagomanen ka ko manga darowaka a rowar ko kabinasa. Surah Al-Jinn. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Teroa ngka ya Muhammad, a iniilaham raken a mataan aya a aden a miyamakineg a salempok ko manga jinn na pitero iran a mataan a sekami na miyakaneg kami sa kapangadi a pakamemesa. Pepakatoro ko ontol na piyaratiyaya ami sekaniyan, go da den a isakoto ami ko Kadnan ami, isakoto ami ko Kadnan ami a isa bo. Go mataan aya a maporo so kabsaran o Kadnan ami, da kowasa karoma ago wata. Na mataan aya a aden a di itero a manga mondor kami makapantag ko Allah sa minitaralo a kabokeg. Na mataan a sekami na aya tangkap ami ron na da den a makatero a manosiya ago jinn makapantag ko Allah sa kabokeg. Na mataan aya a aden a manga mama ko manga manosiya a pelindong siran ko manga mama ko manga jinn, na kiyaomanan iran siran sa kandarowaka. Na mataan a siran na aya arangan iran na lagid o arangan iyo a da den a pagoyagen o Allah ko oriyan o kapatay a isa bo. Na mataan a sekami na miyakasampay ko langit na miyatoon ami sekaniyan a miyapeno a pepamagipat a manga bebeger ago manga kadeg. Go mataan a sekami na aya betad ami na pepakaontod kami ron ko manga ontod a makapantag ko kapamamakineg, gowani na sa pemamakineg imanto na pakatoon on sa kadeg a pemagayan. Na mataan a sekami na di ami katawan o ino marata a piyakaantap ko taw ko lopa antawaa a piyakaantapan siran o Kadnan iran sa toroan. Go mataan a sekami na aden a ped rekami a manga bilang a taw, go aden a ped rekami a sorang a oto. Miyatago kami ko manga okit a mbidabida. Go mataan a sekami na tiyangked ami a di ami den malipos so Allah ko lopa, go di ami ron den milipos i kapalagoy. Go mataan a sekami na kagiya a maneg ami so toroan na piyaratiyaya ami sekaniyan. Na sadn sa maratiyaya ko Kadnan iyan na di niyan ikelek o ba kakorangi go o ba maaniyaya. Go mataan a sekami na aden a ped rekami a mimbabayorantang, go aden a ped rekami a miyamanilay, na sadn sa mbayorantang na siran man i miyakatibaba ko medeg sa ontol. Na so pman so miyamanilay na miyabaloy siran a itagon o naraka Jahannam. Pitero o Allah na opama ka miyontol siran ko lalan na mataan a ododan ami siran sa ig a madakel. Ka an ami kiran oto mitepeng, na sa taw a tomalikod ko tadem ko Kadnan iyan na pakasolden iyan ko siksa a margen. na mataan a so manga masjid na rk o Allah, na da a pangangarapani niyo a pd o Allah a isa bo. Na mataan aya a kagiya tomindg so oripn o Allah a ppangangarapan rkaniyan na maito siran bo, na khabaloy siran on a pliliyawaw. Tharoa ngka ya Muhammad, aya bo a pangangarapanan ko na so Kadnan ko, go da a isakoto akn on a isa bo. Tharoa ngka a mataan a sakn na da a mipaparakn rkano a kabinasa ago toroan. Tharoa ngka a mataan a sakn na da dn a makalinding rakn ko Allah a isa bo, go da dn a khatoon akn a salakaw rkaniyan a kalindongan. Inonta so kapamakasampay a poon ko Allah ago so manga pakawit iyan, na sa taw a sangkaan iyan so Allah ago so sogo iyan na mataan a bagian iyan so apoy ko naraka Jahannam a makakakal siran on sa dayon sa dayon. Taman sa amay ka kasandongan iran so ididiyandik iran na katokawan iran dn o antawaa i malmk i tabang ago maito i bilangan. Tharoa ngka a di ko katawan o ino marani so ididiyandi rkano, antawaa a baloyin skaniyan o Kadnan ko a mathay. Katawan iyan so migagaib na da a payagan iyan ko igagaib a isa bo. Igagaib iyan a isa bo. Inonta so taw a miyasowat on a sogo, na mataan aya a tiyagoan iyan so kasasangoran iyan ago so katatalikodan iyan sa pphagipat, ka an iyan katokawi a sabnar a minisampay ran so manga pakawit o Kadnan iran, go katawan iyan so sisii kiran, go maitong iyan so bilangan o langowan taman. Surah Al-Muzammil. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Hay Nabi a khakayokos, tindgn ka so sambayang ko kagagawii inonta so maito. Kalookan oto, odi na korangin ka oto sa maito, odi na lawanin ka skaniyan, go piyapiyain ka matiya so Qur'an sa malanat a kabatiya. Mataan a skami na toronan ami ska sa katharo a mapnd. Mataan a so pkhaadn a amal ko kagagawii na giyoto na tanto a somasagat ko pamikiran go marayag so katharo. Mataan a sii ko kadaondaw na adn a tmbang ka a mala, na tatadmi ngka so ngaran o Kadnan ka, go tolabos ka sii rkaniyan sa totoo a katolabos. Kadnan o sbangan ago so sdpan. Da a tohan inonta skaniyan na kowaan ka skaniyan a sasarigan, go pntangin ka so gii ran tharoon, go awain ka siran sa kaawa a maliwanag, go botawani ako ngka ago so miyamanaplis a piyamgan sa limo, go pakaplagodan ka siran sa maito. Mataan a adn a sisii rkami a manga patong ago kadg, go pangnngkn a pakabkg go siksa a malipds. Sii ko alongan a linogn so lopa ago so manga palaw, go mabaloy so manga palaw a pd a pkhaanas. Mataan a skami na siyogoan ami skano sa sogo a saksi rkano, lagid o kiyasogo ami ko Piraon sa sogo. Na siyangka o Piraon so sogo na siniksa ami skaniyan sa siksa a mailot. Na andamanaya i kapakalidas iyo amay ka mongkir kano ko alongan a khabaloy niyan so manga wata a manga loks. Sa langit na manga bbngkag sa sabap rkaniyan. Miyabaloy so diyandi rkaniyan a mapnggolawla. Mataan a giyaya na pananadm na sa taw a khabaya na mbaal sa lalan ko Kadnan iyan. Mataan a so Kadnan ka na katawan iyan a mataan a ska na ptindg ka ko korang ko dowa ko tlo bagi ko kagagawii go so kalook iron go so ikatlo ron bagi go so salompok ko siran a manga pd ka. Na so Allah na tatakdir niyan so gagawii ago so daondaw. Katawan iyan a di niyo oto khaitong na piyakatawbat kano niyan na batiyaan iyo so malbod rkano ko Qur'an. Katawan iyan a khabaloy so sabaad rkano a khasakit go so manga pd na pplalalakaw siran ko lopa a gii siran bbnog ko kakawasaan o Allah, go so manga pd na gii siran makimbonoway ko lalan ko Allah. Na batiyaan iyo so malbod on, go pamayandgn iyo so sambayang, go tonayan iyo so zakat, go pagotangin iyo so Allah sa otang a mapiya, na sadn sa mipakawit iyo a rk o manga ginawa niyo a mapiya na khatoon iyo oto sii ko Allah. Giyoto i lbi a mapiya go lbi a mala a balas, na pangni kano sa maap ko Allah. Mataan a so Allah na manapi a makalimoon. Surah Al-Mudassir. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Hay Nabi a kokolob, pamayandg ka nago ka pamakaikhtiyar, go so Kadnan ka na slaslaan ka, go so nditarn ka na sotiyan ka, go so masik na pakawatanin ka, go di ka pmemegay sa pantag sa kaplaba, go makapantag ko Kadnan ka na tig rka. Na amay ka iyopn so sanggakala na giyoto man sa alongan oto i alongan na margn. Sii ko miyamangongkir, kna a ba malbod. Botawan iyan ko ngka ago so taw a inadn ko a tawantawan. Go singgayan ko sa bagian niyan a tamok a madakl, go manga wata a kipakamamasa, go piyakapangondaya akn on sa samporna a kapangondaya. Oriyan iyan na mainam iyan a kaomani ko ron. Di dn oto ka mataan a skaniyan na miyabaloy sii ko manga ayat ami a somasangka. Ipaliyogat akn on so kapanakdg. Mataan a skaniyan na miyamimikiran go mitakdir. Na pimorkaan andamanaya i kiyatakdir iyan. Oriyan iyan na pimorkaan andamanaya i kiyatakdir iyan. Oriyan iyan na miyangilaylay. Oriyan iyan na miyakarimeng go komiras. Oriyan iyan na tomiyalikod go miyanakabor. Na pitharo iyan a da ko ongkaya inonta, inonta na balik mata a gii mitatana. Da ko ongkaya inonta na katharo o manosiya. Pakasoldn ko skaniyan ko naraka Sakar. Na antawaa i miyakandaor ka o antonaa i naraka Sakar? A da a plambaan iyan on go da a imbagak iyan. Ptotong ko kobal, katatagoan sa 19 a malaikat. Na da a tindo ami a kitotonggo ko naraka a rowar ko manga malaikat. Go da a kiyatndo ami ko itongan iran a rowar sa tpng ko siran a miyamangongkir. Ka an makatangkd so piyamgan ko kitab, go an makapagoman so miyamaratiyaya sa paratiyaya, go an di kapaparampangi so piyamgan ko kitab ago so miyamaratiyaya, go an matharo o siran a kiyatagoan so manga poso iran sa gdam na go so miyamangongkir a antonaa i piyakaantapan o Allah sangkai a ibarat. Lagid man oto a kandadaga o Allah ko taw a kabaya iyan, go katoroan iyan ko taw a kabaya iyan, na da a matao ko manga tantara o Kadnan ka inonta skaniyan, na da a salakaw saya a rowar sa pananadm a rk o manosiya. Di dn ibt ko olan, go so gagawii igira a kaipos, go so kapita igira a mliwanag. Mataan aya a tito a isa a mala a ipmakaiktiyar ko manosiya. Sii ko taw a kabaya rkano mangonakona odi na ppapakaori. Oman i ginawa na sanda ko pinggalbk iyan. Inonta so manga taw ko kawanan. Ka sii ko manga sorga giran pamagiza iyan so manga baradosa, ino kano pkasold ko naraka Sakar? Ismbag iran, da kami mabaloy a pd ko manga barasambayang, go da kami mabaloy a pmmgay sa pangnngkn ko miskin, go miyabaloy kami a pmamrak a pd ko ppamamrak, go miyabaloy kami a gii ami pakambokagn so alongan a kapamalas. Taman sa miyakatalingoma rkami so kapakatangkd a giyoto so kapatay, na di kiran makanggay a gona so sapaat pmanapaat. Na antonaa i mapmbagian iran sa katalikod iran ko pananadm? Lagid o ba siran manga kimar a pmalagoy a piyalagoyan iran so arimaw, kna ka kabaya o oman i isa kiran a kabgan sa manga sorat a makakayat a poon ko Allah. Di dn oto kna ka di iran ikalk so akhirat. Sabnar a mataan a giya Qur'an aya na pananadm, na sa taw a kabaya na pananadm iyan oto. Na da a pakatadm kiran inonta sa kabaya o Allah a skaniyan i patot a ikalk go patot a pmaap. Surah Al-Qiyamah. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Psapa ako sa ibt ko alongan a qiyamah, go psapa ako sa ibt ko niyawa a pphanginsoya ka pagoyagn kano dn. Ba aya tarimaon o manosiya na di ami dn khatimo so manga tolan iyan? Oway, khagaga ami a kataong ami paroman ko manga kmr iyan. Kna ka kabaya o manosiya a kapmbaradosa niyan ko kasasangoran iyan. Ipagiza iyan o anda i kapakatalingoma o alongan a qiyamah. Na amay ka mabrg so kailay, go nggarahana so olan, go matimo so alongan ago so olan, matharo o manosiya a sa alongan oto a anda i kaplagoyan. Da dn oto ka da a kalindongan. So bo so Kadnan ka sa alongan oto i kapteknaan. Panotoln ko manosiya sa alongan oto so miniyonan iyan ago so minipakaori niyan. Kna ka so manosiya i saksi ko ginawa niyan. Na apiya inibgay niyan a manga dalina iyan, di ngka pkhaogas sa sabap rkaniyan a Qur'an so dila aka makapantag sa kaphagalokaloki ngka, kaphagalokaloki ngka on. Mataan a sii rkami so katimo iyan ago so kapphangadi iron. Na igira a piyangadian ami skaniyan na kdgan ka so kiyapangadi iron. Oriyan iyan na mataan a sii rkami so kapakarayag on. Sabnar a kna ka pkhababayaan iyo so doniya a matag sagad, go ipmbagak iyo so akhirat. Adn a manga paras sa alongan oto a mamakataid a mailay ran so Kadnan iran, go adn a manga paras sa alongan oto a kipakaiibi. Magagda iran a adn a pnggolawlaan kiran a margn. Sabnar a amay ka isampay so niyawa ko manga tolan ko bakrng na matero a antawaa i pamomotar, a antawaa i pamomotar. Na miyatangkd iyan a mataan a skaniyan so kapakapnggaganata o niyawa ago so badan. Na milapis so margn ko isa a margn. Sii bo ko Kadnan ka sa alongan oto so kndodan. Skaniyan na da pangimbnar go da sambayang. Na ogaid na tomiyaplis go tomiyalikod. Oriyan iyan na somiyong ko pagtaw niyan a sasagola. So kabinasaan rka na miyakarani, hay miyongkir. Oriyan iyan na so kabinasaan rka na miyakarani. Ba aya tarima on o manosiya na imbagak sa kandarainon. Ba da mabaloy skaniyan a malmk a mani a kipantos. Oriyan iyan na mimbaloy a rogo a mimbatik na inadn o Allah ago pithong iyan sa tarotop. Na biyaloy niyan skaniyan a ngganapa, mama ago babay. Ba di giyoto i pakagaga sa kaoyagan iyan ko miyamatay. Surah Al-Insan. Dar. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Sabnar a somiyagad ko manosiya so wakto a pd ko masa a da a maito bo a kiyaaloy niyan. Mataan a skami na inadn ami so manosiya a poon sa nutfah a miyakasaosaog, ka an ami katpngi skaniyan, na biyaloy ami skaniyan a pphakaneg a pphakailay. Mataan a skami na pinggonanao ami skaniyan ko lalan na adn a miyanalamat na adn a miyongkir. Mataan a skami na pitiyagaran ami so miyamangongkir sa manga rantay go manga patong go kadg. Mataan a so mipiyapiya na pmakainom siran ko inomn na adn a saog iyan a kafur. Bowalaan a kainom skaniyan o manga oripn o Allah. Pphamakaondas iran oto sa sadn sa pakaondasan iran on. Iptoman iran so paliyogat, go ikalk iran so gawii a miyabaloy so karataan iyan a langkap a giyoto so alongan a kiyama. Go pphakakn iran sa pangnngkn sii ko kapkhababayai rkaniyan so miskin, go so wata a ilo, go so bilanggo. Pitharo iran, aya bo a kapakakan ami rkano na makapantag ko balas o Allah. Da a singanin ami rkano a balas odi na panalamat. Mataan a skami na ipkhalk ami poon ko Kadnan ami so gawii a marimng a mitataralo. Na pkalidasn siran o Allah ko karata angkoto a gawii, go mbgan iyan siran sa kataid go kapipiya a ginawa. Go imbalas iyan kiran sabap ko kiyapntang iran so sorga go nditarn a sotra. Gii siran roo sasandasandng ko manga kantir. Da a khagdam iran roo a kayaw o alongan go da a matnggaw. Go midadayondong kiran so manga along roo, go pmangitaliyadok so manga onga on a paonotonot. Go iplibt kiran so manga pananagowai a pirak go manga baso a ropaan a manga batointan. Manga batointan a pirak a di niyangka iran oto sa samporna a diyangka. Go pphakainomn siran roo sa inomn a aya saog iyan na zinjabil. Bowalaan roo a pmbtowan sa salsabila. Na gii siran nggagayanan o manga tatap a manga kangodaan. Na igira a inilay ngka siran na aya tarima a ka kiran na manga montiya a misasamborak. Go igira a miyailay ngka na roo ngka khailay so limo go kadato a lbi a mala. Kindiditar siran sa manga nditar na sotra a manipis a gadong, go sotra a makapal, go pangimoan siran sa manga salnda a pirak, go pkainomn siran o Kadnan iran sa inomn a pkasoti. Tharoon kiran a mataan a giyaya na miyabaloy a balas rkano, go miyabaloy so amal iyo a tiyarima. Mataan a skami na initoron ami rka so Qur'an sa katoron a miyakasosokli, na tig rka makapantag ko kokoman o Kadnan ka, go di ngka pagonoti so pd kiran a baradosa, odi na miyongkir. Go tatadmi ngka so ngaran o Kadnan ka ko kapitapita go so kagabigabi. Go so sabaad ko kagagawii na psojod ka rkaniyan, go poroporoon ka skaniyan ko kagagawii sa malayat. Mataan a siran aya na pkhababayaan iran so matag sagad na ipmbgak iran so kasasangoran iran, na ipmbgak iran so kasasangoran iran a gawii a mapnd. Skami na inadn ami siran go pimbaybaitan ami sa so taong iran, na amay ka kabaya ami na somambi kami sa manga lagid iran sa samporna a kasambi, mataan a giyaya na pananadm na sa taw a kabaya na mbaal sa lalan sii ko Kadnan iyan, na da kapariyo inonta o miyog so Allah. Mataan a so Allah na tatap a matao a maongangn. Pakasoldn iyan so taw a kabaya iyan sii ko limo iyan, na so manga darowaka na pitiyagaran iyan siran sa siksa a malipds. Surah Al-Mursalah. Sii ko ngaran o Allah a masalinggagaw a makalimoon. Ibt, pphamanagoon a dii makatondotondog, go so pmanambr sa mabnds, go so pmayapat ko oran sa samporna a kapamayapat, go so gii makassenggaya sa samporna a kasenggay, go so pmmgay sa pananadm a manga malaikat, kapamokas sa kataksilan odi na kapamakiktiyar. Mataan a so diyandi rkano a mapnggolawla ko alongan a kiyama na pkatana dn. Na amay ka so manga bitoon na mapadng, go amay ka so langit na mabnsad, go amay ka so manga palaw na mamangikayambr, go amay ka so manga sogo na limodn ko wakto a mapapnto, antonaa i alongan a tiyaalik sii ko alongan a kokoman, na antonaa i miyakandao rka o antonaa i alongan a kokoman? Kabinasa so alongan oto a bagian o piyamakambokag iran aya. Ba ami da binasaa so miyangaoona? Oriyan iyan na itondog ami kiran so miyangaoori. Lagid oto man a ikidiya ami ko manga baradosa. Kabinasa sa alongan oto a bagian o miyamanaplis. Ba ami skano da adn a poon sa ig a malmk, na tiyago ami oto ko darpa a mapapalihara. Taman ko di ngka a katawan na pindidiya ngka ami, na saya na kami a mapiya a mididiya ngka, mididiya ngka. Kabinasa ko alongan oto a bagian o miyamanaplis. Ba ami da baloya so lopa a makaangkos ko manga oyagoyag ago so miyamatay, go piyakabknan ami oto sa manga palaw a manga poporo, go piyakainom ami skano sa ig a tabang. Kabinasa sa alongan oto a bagian o miyamanaplis. Tharoon kiran, song kano ko piyakambokag iyo skaniyan. Song kano ko alongan a tlo sai. Song kano ko along a tlo sai. Di kasirongan go di kirn ko kadg. Mataan aya a iplelebad iyan so manga kotokoto a apoy a datar o manga torogan. Lagid o ba oto manga onta a manga bibinaning. Kabinasa sa alongan oto a bagian o miyamanaplis. Giyaya so alongan a di siran makaptharo, go di kiran ipangonot ka o ba siran makapamitowa. Sangat a siksa sa alongan oto a bagian o miyamanaplis. Giyaya so alongan a kokoman, linimod ami skano a rakhs o miyangaoona. Na o adn a ikmat iyo na ikmat ako niyo. Sangat a siksa sa alongan oto a rk o miyamanaplis. Mataan a so miyamananggila na sii ko kasisirongan ago manga bowalan, kikasisirongan ago manga bowalan, ago manga onga a pd ko pkhababayaan iran. Tharoon kiran, kan kano go inom kano sa kapipiya ginawa sabap ko pinggolawla niyo a mapiya. Mataan a skami na lagid oto man a kambalasi ami ko mipiyapiya. Sangat a siksa sa alongan oto a rk o miyamanaplis. Kan kano go kariyala kano sa di matay. Mataan a skano na manga sala. Sangat a siksa sa alongan oto a rk o miyamanaplis. Na igira a pitharo kiran a sambayang kano sa pangalimbabaan kano, na di siran pangalimbabaan. Sangat a siksa sa alongan oto a rk o piyakambokag iran aya. Na antonaa i totol ko oriyan angkaya Qur'an i paratiyayaan iran?